Good evening janai di ase North East 8 laga Nagamese news viewers khan sob ke. Aji laga main headlines. Nagaland government pra temporary basis te 56 medical officers appoint kuri kene ase. COVID-19 laga random sample testing te 13 positive cases ulaise Dimapur district pra. COVID care center te thakia khan laga kha lua karne churches, NGOs aru organizations ke help kuri dibole appeal kuri ase. Cyclone Tauktae Maharashtra, Gujarat aru South India phale punji kene ase. Nagaland state government pra COVID situation control kuribole karne 56 medical graduates junto already practice kuri ase, tai khan ke medical officers appointment kuri luise temporary basis te. Health Secretary Wezope Kenye pra janai dise ki Health and Family Welfare Department laga recommendation lua piche te cabinet pra itu appointment approve acha kora piche te order issue kurise kuise. 40 medical officers laga appointment immediately itia itia hoi jaise aru baki 16 appointments bi deputation aru study leave sai kene engage kuri rakhi ase kuise. Itu medical officers laga appointments temporary arrangement basis te ase, ek saal karne, NPSC pra regular appointment noha tak. COVID situation Nagaland te daily uthi kene ja homoi te inika medical officers engage kora pra public laga mon bi dangor hoi jai. Doctors aru medical staff sob ke inika dukh time te service dia karne khushi aru prayers tai khan upor te ase koi kene janai di ase. COVID laga random sampling testing alag alag jaga te loi ase. Dimapur te bi kali 161 samples collect kurise. Tate pra 13 samples positive ulaise. Monday din kali Dimapur town area aru Chumukedima area pra kun kun hoile bi random COVID test lobole chance dise. District Vector Borne Officer Doctor Kavido pra koise ki New Market, Kalibari aru Marwari Patti pra samples uthaise. Random testing Naharbari, Darogapathar, Chekiye, Thelikhu aru Chumukedima area pra 88 samples lua pra 13 positive ulaise. Naharbari pra 25 samples luise aru Darogapathar pra 10 samples te four positive ulaise. Chekiye pra six samples positive ulaise aru Thelikhu pra tinta positive cases ulaise. Aji Tuesday din te bi random COVID-19 sample testing loi ase. Signal Bosti, Thaikho, Kevijao, Lomithi Colony COVID-19 laga random samples testing loi ase. This is a surveillance program conducted by the Chief Medical Officer Dimapur to see the positivity rate of COVID-19 in Dimapur district. And we have started this program from 17 to 21 of this month in different colonies. In a day, per colony, we are collecting about 20 to 25 samples. After the samples are collected, we see whether it's positive or negative. And for the positive cases, the contact tracing team from the CMO will follow them up. Yeah. Mon district te bi kali 194 samples rasta bona kam kora khan laga test kora te 55 positive ulaise. Dimapur district laga nodal officer COVID-19 activities karne aru Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema pra churches, NGOs aru organizations ke appeal kurise ki Chumukedima te thaka COVID care center te 33 manu karne kha lua expenses te support modot kuri dibi koi kene. Tate mostly labor kam kora khan ase, hoile bi kunuba local manu, Naga manu bi ase kuise. Kha lua te modot kora olop din karne, hapta karne, nohole bi moina karne kuribole paribo. COVID care center inspection kora piche te center te thaka khan laga dukh sai kene itu appeal kurise. Team Dimapur itia itu center te thaka khan ke sai di ase. Hoile bi jun manu pra help kuribo pare, District Task Force Dimapur ke contact kuribole janai di kene ase. Medziphema Community Health Center te bi jai kene COVID vaccine laga upor te awareness dise aru public ke vaccine lobole janai di kene ase. Dimapur district laga nodal officer on COVID-19 Kikheto Sema pra janai dise ki kun bi frontline workers aru health workers ke digdar kora khan ke tolerate nakuribo kuise. Frontline workers aru healthcare workers khan sob ke prarthana te yad kuribole janai di kene ase. Olop din age te ULFA I Independent pra nijor ceasefire kuri ase koi kene khobor janai dise. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra koise ki government laga side pra ULFA I logote ceasefire eku nai koise. Assam Chief Minister kowa toh inika hoile bi ULFA I pra ceasefire kura tu ekta bhal khobor, ekta ray of hope ase koise. Himanta Biswa Sarma pra koise ki ULFA I pra ceasefire kura tu bhal kotha ase, hoile bi eku ulta activities nakuribo lage, nohoile tu government bi action lobole tayar ase koi kene janai dise. Assam Chief Minister Sarma pra ULFA I laga Commander in Chief Paresh Baruah ke appeal kurise ki government logote peace talks karne table te ahibi koi kene. Assam public bi peace, shanti mangi ase, aru Paresh Baruah ke etu consider kuri kene peace process te ahile tu bishi bhal hobo, enika Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra koise. Arabian Sea pra ahi thaka cyclone Tauktae kali rati 8:30 nishina te Gujarat punchise, aru report pa laga hisab te kom se kom tinta manu murise koise, hawa pani pra ghor aru ghas khan urai dia pra. Maharashtra te bi choita manu murise koi kene khobor ahise. South India phale Karnataka te aat jon murise koise etu cyclone pra. Kom se kom 120 villages, bosti khan coastal areas te thaka affect hoi kene ase. Kerala te 1500 houses damage hoi kene ase koi kene khobor ahise. Tauktae cyclone, one of the most powerful storm last 30 years te dikhi ase koise. Arabian Sea te ajikali scientist pra kowa tu enika storms aru cyclones regularly hoi ase. Kila mane global warming pra ocean aru seas laga temperature uthi ase koise. 69th Miss Universe pageant te India laga beauty queen Adeline Castellino fourth position te ulaise. Adeline 22 years ase aru tai Udupi, Karnataka pra ase. Adeline ja sal Miss Diva 2020 laga winner thakise aru tai India ke represent kurise itu sal Miss Universe te. Miss Universe 2021 laga winner Miss Mexico Andrea Meza ulaise. First runners up Miss Brazil Julia Gama aru second runners up Miss Peru Yanik Macheta del Castillo second runners up ulaise. Miss Universe 2021 Andrea Meza 26 years ase aru tai Chihuahua city pra ase. Nagaland laga COVID update te 273 notun COVID positive cases ulaise aru sat jon COVID pra muri ja laga khobor ahise. Total case load Nagaland te 18,349 uthise. State te active cases 4250 uthi kene ase. Aru recovered cases, jun manu COVID bimar pra bhal hoise, 13,299 ase. COVID pra mora laga total bi 205 uthi kene ase. Viewers khan sob ke pandemic homoy te face mask lagabole, hath sapha rakhibole aru social distance maintain kuri kene thakibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi latest news aru stories pabole karne.